Культура урлӑ пӗрлӗх патне наци библиотекинче тӗрлӗ халӑх пултарулӑхӗн фестивалӗ уҫӑлчӗ. Ҫак уйӑхра унта музыка каҫӗсем, тӗл пулусем, мастер-классем иртӗҫ. Кунтах чи вуланакан кӗнекене палӑртӗҫ. Фестиваль Сергей Скомороховӑн сценографи куравӗнчен пуҫланчӗ. Сергей Скоморохов Тутарстанри Камал ячӗллӗ академи театрӗн художникӗ. Вӑл тутар, вырӑс, мари тата ытти халӑх драматургӗсен пьесисемпе лартнӑ спектакльсене илемлетнӗ. Сценографин паянхи кунпа килӗшсе тӑмалла. Анчах халӑх хӑйне евӗрлӗхӗ те палӑрмалла тесе шухӑшлать вӑл. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗ Тутарстан халӑх художникӗ, тӗрлӗ конкурс тата преми лауреачӗ тӗрлӗ театрсемпе, вӑл шутра тин ҫеҫ йӗркеленекеннисемпе те хутшӑнать. Пурӗ Сергей Скоморохов 240 спектакль илемлетнӗ. Куравра декорацисен, костюмсен эскизӗсемпе, театр реквизичӗсемпе, спектакльти сӑнӳкерчӗксемпе тата костюмсемпе паллашма пулать. Паллах, художник пултарулӑхӗ чи малтанах театр ӗҫченӗсемшӗн кӑсӑк. Курава уҫма Чӑваш Енри мельпомен ӑстисем чылайӑн килнӗ. Ҫакӑн йышши тӗлпулусем пултарулӑха ҫӗнӗ варкӑш кӗртнине палӑртаҫҫӗ вӗсем.